Hola jóvenes, feliz 2020. Para aquellos y aquellas que no sepáis todavía, uno de mis propósitos de este año es escucharme por lo menos un disco nuevo cada semana y evidentemente hacer vídeo, porque así cuando acabe el año me habré escuchado muchos discos y habré hecho muchos vídeos nuevos y así tanto vosotros y vosotras como yo tendremos la oportunidad de descubrir un montón de música nueva que a lo mejor de otra manera no habríamos descubierto. Así que aquí está el primero. ¡Qué emoción! Si tenéis sugerencias o hay algún disco del que queréis que hablamos en esta pequeña sección, me lo podéis dejar aquí abajo en los comentarios o me lo podéis decir también por las redes sociales, que yo voy a estar pendiente de todo lo que me digáis. El primer disco del que vamos a hablar es el EP debut, aunque lo ha sacado otros antes, pero bueno, este se considera su debut, de Thin, que se llama Mood Swing. Thin es una chica que ahora mismo tiene 26 años, que nació en Michigan y que desde pequeña quiso dedicarse a la música, pero vio sus sueños frustrados una y otra vez, la rechazaban un montón de veces, hasta que en 2011 conoció a Katy Perry, después de un concierto suyo, y ella la amadrinó. O sea, qué fantasía que Katy Perry diga: oye, pues me gustas, mira, te voy a ayudar. Su voz se me hace muchísimo como una mezcla entre la voz de Ellie Goulding y la voz de Melanie Martínez, y la producción de este EP es muy pop. Tiene algunas pinceladas, un poquito de experimentación, pero por lo general muy poquito, que también es entendible ya que es su debut, que vaya un poquito a lo seguro, ¿sabes lo que te digo? Los protagonistas de la producción son las guitarras eléctricas, las percusiones y los bajos. Vale, ahora vamos a hacer un repaso por las 7 canciones del EP que, haciendo honor a su nombre, son mood swings constantes, cambios bruscos del mood. Estamos aquí arriba y de repente estamos aquí abajo. Empezamos aquí arriba con I Can't Believe, que me recuerda muchísimo, aunque a lo mejor también es porque yo estoy condicionado sabiendo que es protegida de Katy Perry, me recuerda muchísimo a One of the Boys, así con ese sonido que tiene pop muy rock. Con esta canción el EP comienza en lo más alto del mood, nos expresa la alegría que ella siente porque se ha mudado a Los Ángeles para perseguir su carrera musical y está living her best life, living her dream, fantasía por todos lados, está súper feliz y súper contenta y no se puede creer que realmente haya llegado, después de todo lo que ha pasado, a este estado en el que por fin puede hacer lo que le gusta. Y oye, que es una fantasía y una maravilla. Una cosa que no me gusta de esta canción es que en los versitos tiene así como un poco de palabra hablada, o sea, que no canta, sino como que está recitando, y en la primera estrofa me queda fatal, es como que no me casa con el ritmo y tal, aunque bueno, también es verdad que esto añade a la actitud que tiene de: mira, que es que me da todo igual, que es que estoy viviendo mi sueño, déjame en paz. En la segunda canción, Angel, el mood baja, nos habla de una pareja que ella tenía que la trataba mal, que se la liaba y que cuando ella decía: mira, estoy harta, me piro, sacaba su halo de ángel, se lo ponía y claro, parecía muy bueno otra vez, entonces ella pues se dejaba convencer y volvía y otra vez a empezar otra vez. I Still Have Me es posiblemente la canción más famosa de Sin, porque además se hizo famosa porque fue telonera de Years and Years, me parece, en su gira de Palo Santo. Se sitúa en el fin de la relación con una persona que no la trataba bien, que siempre la otra persona estaba por delante de ella, hasta que esa relación se terminó, y aquí ella se intenta autoengañar diciéndose: bueno, pues por lo menos me tengo a mí misma, ya no te tengo a ti, pero me tengo a mí, que es muy importante y tal. Pero en realidad luego ves las estrofas y te das cuenta de que en realidad no está tan a gusto, en realidad está muy triste, en realidad está muy enfadada. Por eso os digo que es mood swing total, porque cada trocito de la canción nos presenta un mood diferente que tiene que ver todo con esta ruptura, y que se ve la fluctuación de los sentimientos cuando te encuentras con una situación tan chocante como es acabar una relación, sobre todo cuando es una relación que te ha afectado tanto a ti. Es muy bonita y posiblemente sea mi favorita de todo el EP, porque es que es un total remolino de emociones que además parece que te lo está susurrando al oído. Es muy bonita esta canción. Llegamos así a Bubble Bath, que es un poquito más experimental, no vamos a decir si con más o menos éxito, para mí con poquito éxito, pero bueno, y se agradece ese riesgo de experimentar un poco con la producción. Esta canción es un primer contacto con una persona que acaba en tener sexo en la bañera. Es así una letra como muy adolescente, muy pícara y tal, porque es como una persona que acabas de conocer y a la que le has contado algunas mentirijillas para parecer muy guay, pero que luego en realidad en el momento de la verdad, cuando ya te desnudas y tal, todo eso da igual, todo eso se queda atrás y lo que queda es lo que eres tú. Como por ejemplo que dice: venga, ven a mi habitación que voy a poner un disco de Bon Iver, pero luego dice, cuando ya están ahí en el momento de la verdad, dice: era mentira, no escucho a Bon Iver, solamente lo decía para parecer guay. Es una canción muy coqueta, llena de lyrics muy pícaras, y además está llena de... En la producción puedes escuchar un montón de exclamaciones que son muy sensuales, porque es sobre lo que va la canción. En Nobody's Keeping Score, otra vez bajamos el mood y otra vez estamos un poco en la mierda. Esta canción también es muy bonita y me gusta mucho el tema. Trata sobre no ser demasiado dura consigo misma cuando hace las cosas mal, no te martirices, porque todo el mundo es humano, todo el mundo hace cosas mal, y de estas cosas lo importante es aprender, pero no hace falta ahí machacarse totalmente, porque nadie va llevando la cuenta
cuenta de los puntos que llevas y se lo repite un montón de veces, lo repite mucho en la canción Nobody's keeping score, nobody's keeping score, para ver si así lo asume, se lo aprende, por eso se lo repite tanto. Me gusta mucho porque el instrumental empieza muy suave y va creciendo hasta que encuentra mucha fuerza en la percusión y tal. Es muy bonita esta canción, también me gusta mucho. Me hace gracia que las canciones que más me gustan son las de los moods de bajos en vez de las de los moods altos. El track número 6, y casi terminamos ya, es Holy Roller, que es una canción que yo escuché hace meses, es la primera que escuché yo de Sin, ya la conocía de antes por esta canción, que la verdad es que la escuché, me gustó y ya no la volví a escuchar, no sé por qué. Es una canción que está llena de referencias religiosas porque trata sobre estar tan coladita por alguien que es que cuando estás con él es como que tienes una experiencia religiosa, como que estás viendo a Dios. Holy Roller en inglés significa esta gente que va ahí a las iglesias evangélicas y tal, que el cura empieza no sé qué, no sé cuántos, tal, y se les acerca, les pone aquí la mano en la frente y empiezan como que están teniendo una experiencia ahí súper mística, ahí, contacto con Dios ahí, que parece que le está dando un ataque. Pues eso es un Holy Roller. Es una canción que, aparte de todas estas referencias religiosas que tiene también muchos toques, tanto en la letra como en la producción, de adolescente, así como un poco pícara también y tal, pero bueno, es que al fin y al cabo va sobre eso, sobre tener fe ciega en alguien respecto a una relación, y eso normalmente se da mucho en adolescentes. Y terminamos el EP con Neverending Summer, que vuelve otra vez hacia ahí Full Circle Moment, porque nos vuelve a situar en el mismo mood que la primera canción, I Can't Believe. Y es como, vale, después de todo esto vuelvo otra vez a estar arriba, o sea que termina el EP con una nota de positivismo, además habiendo tenido toda la experiencia que tiene de atrás, de las cosas que le han pasado, aunque la canción no menciona estas experiencias, simplemente es todo positivismo, pero bueno, yo quiero entenderlo así. Esta canción me recuerda muchísimo a Clarity y a Broken de Kim Petras, pero muchísimo, o sea, muchísimo. Mucho. Y bueno, pues eso es lo que os he dicho, de vivir tus sueños, de no creerte que estés viviendo tu best life y que todo esto se sienta como si fuera un verano que nunca se va a terminar. El verano significando prosperidad, alegría, que las cosas te vayan bien, que yo relato mucho con esto porque para mí eso significa el verano, que todo va bien. Yo no soy de invierno, lo siento. Y bueno, pues así termina el EP de Sin. Es muy fácil de escuchar, es muy agradable, es muy correcto para ser un debut, aunque en realidad no es su debut, pero ya os digo que se considera como tal. Eso sí, le falta algo que la haga especial, que la haga única, que la diferencie del resto de la gente. Cualquiera de estas canciones podría haberlas hecho cualquier otro artista y no quedaría raro, no dirías, esta canción no le pega a esta persona, no, estas canciones le pegarían a cualquiera porque son canciones muy formulaicas, muy comodín, ¿sabes lo que te digo? Entonces, bueno, es el debut, ya veremos a ver cómo va evolucionando, estaremos keeping an eye on her y a ver qué pasa. Y bueno, pues ya está, con eso terminamos el primer vídeo de los discos de la semana, que me hace mucha ilusión, estoy muy emocionado con este nuevo proyecto. No olvidéis que tanto por aquí como por redes sociales, seguidme si no me seguís todavía, me podéis dar sugerencias sobre qué discos queréis que hablemos en las próximas semanas, hasta que acabe el año, y si sale bien, pues seguiremos el año que viene, oye. Suscribíos si no estáis suscritos y suscritas, compartid el vídeo si os ha gustado y queréis que más gente descubra este EP y que más gente siga la serie de vídeos esta que vamos a hacer, y ya está. Me despido y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!